Saluton. Mi ekis lerni kun kun Discordo kaj mi fidis kelkajn frazojn, kiun mi ne povis kiel diri. Sed nun mi scias, nun mi scias kiel. Aliaj esperantistoj kaj komencantoj demandis pri frazoj it is what it is kaj keep it the way it is. Kai la frazo I should be able to go. Kelkai komencantoj. Mi proponus por la frazo it is what it is. Estas kiel estas. Tio ŝajnas al mi kiel normala frazo. Estas, it is, kiel estas, what it is. Keep it the way it is. Mi proponus lasu ĝi kiel ĝi estas. Lasu la aferon kiel ĝi estas. Se tio estas ordono, tiel lasu. Kaj vi ĉiuj scias, ke ni devus traduki la ideon ne nur vortojn kaj tiel plu. Tio estas videbla en ĉi tiu frazo I should be able to go. Mi ŝajne povos iri. Proponis mi ŝajne povos iri. Ŝajne, verŝajne, kredeble. Tio estas kio mi tion estas kion mi lernis hodiaŭ. Ĝis.